السلام عليكم، مساء سعيدا. قال الله تبارك وتعالى: وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، إلى آخر الآية. Llayt-ad n Lqur'an tdulla f yan lmaqam iɛḍmn, f yan lḥeqq iɛḍmn. Li'anna bnadm llan fell-as lḥuquq ggutnin, illa fell-as lḥeqq n Ṛebbi-nns, illa fell-as lḥeqq n Nnabi, illa fell-as lḥeqq n wadjar, illa fell-as lḥeqq n tarwa, lḥeqq n lwalidayn, lḥeqq n ugellid-nns, lḥuquq ggutn, lḥeqq n lmuslim kullu. Iwajb f bnadm a immaɣ a yuddu lḥuquq, han lḥeqq nna ukan ur yuddi hatin asas timiẓ. Ma igan lḥeqq n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, a ibedd yan ɣ lmaḥarim-nns. Ɣaylli s yumr Ṛebbi a immaɣ bnadm a t-iskar, ɣaylli f t-inha Ṛebbi tabaraka wa taɛala a immaɣ bnadm a fell-as ibaɛd. Han wanna iran a issen manik a iga ɣ dar Ṛebbi, ismuqqul manik ad gan lumuṛ n Ṛebbi ɣ dar-s, iɣ ad izzwur lumuṛ n Ṛebbi f win-ns. Taft-inn immaɣ ɣaylli s yumr Ṛebbi a t-iskr, immaɣ ɣaylli f inha Ṛebbi a t-ijnnb, awah, nḥta ntta iɛẓa dar Ṛebbi. Iɣ dar-s taswaḥt, ta Sidi Ṛebbi s wa dar-s gis. Ha lḥeqq n Ṛebbi, hatin iga kan lɛubud, abedda iḥqaq yan iẓd Ṛebbi s iga Ṛebbi, iẓd ntta ismgn s aya. Lḥeqq n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass-as yamyan, immaɣ a ikk ssunt, a ijj lbidaɛ, iḥqaq iẓd Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, is iga ismgn Ṛebbi, iẓd tissumga n Ṛebbi, la is ifka Ṛebbi, ɣaynna s ifḍl Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Han Sidna Rasulullah, ula ittrẓaq, ula itteḥyu, ula ineqqa yan. Han Ṛebbi ka ineqqa, han Ṛebbi ka ittrẓaq, ɣikk ad t-iḥqaq yan, ukan itabaɛ yan ssunt n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, han ɣikk, hatin uddi-as lḥeqq. Lḥeqq n wadjar, hatin nenna, mennaw twakkad nenna. Inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, han ur imkin a iṣḥu liman n bnadm ɣar iɣ ur itḍurru adjar-nns, iɣ ur tufit adjar-nns, ula s as-ittacka, ula jju iẓra gis ma ixcn. Han lḥuquq n wadjar ggutn bahra, bahra, bahra. Han adjar ur iɛdil, ur iɛdil a t-tḍurrut ntta, ula tarwa-ns, ula gis ntni kan. Awa ẓrnt tmɣarin ɣilad, gr-asnt tadjarin-nsnt manik a tggan. Ay mmaɣ yan, han illa yan wass nna ɣ ad kullu ttmun middn, a kullu yan a gis iḥsu taluḥt-ns, ad aɣ irḥm Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Illa lḥuquq n lwalidayn. Ɣaynna yufa Ṛebbi inna-d ammas Lqur'an: وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Iḥkm Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad ur tɛbadt bla ntta. Waḥdat, han kan, hatin, han lḥeqq n Ṛebbi yan. وبالوالدين إحسانا. Lwalidayn ntni manik, abedda s-asn tssḥsant abadan. Lwalidayn-nnek, sskr-nk-id, ɣas la k-turum, tussi-k ma k-tgllint, amma s uḥlig-nnek, amma s uḥlig-nns, tcca fell-ak tgllint lḥarara, tcca fell-ak lburuda, tussi-k, tmerret fell-ak, lliɣ k-id-turu, tɛezzu ddars, tiwz fell-ak, tekkes taɣawsa ixf-nns tefka-k-tt, teskak s lxaṭer-nnek, iseggasen kullu lejwarnin, zid, zid, tessa-k bedda lhemm-ik, yiwi, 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 awal uqt nna tgi-twi ixf-nnek, tessent-as ɣikan, wa kadalika ḥtta baba-k, ɣaynna yufa Ṛebbi inna: وبالوالدين إحسانا, bedda ittḥsinan s lwalidayn, s wali iḥsan. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Iɣ d-iwi Ṛebbi icib yan ammas lwalidayn, neɣ kullu cib, drekt-ten-id, ṭerɛut-ten igellin, tefkt-asen lxaṭer, kti-d ɣer ɣas sliɣ ak fkan lxaṭer, iwzen fell-ak, iɣ ur tṣḥit ntni ad ur ṣḥin, iɣ tjuɛt ntni ad juɛen, mmaɣen fell-ak igellin, kecmen fell-ak kra igan takerrayt, kra igan takerrayt igellin, awa ɣas ad iɣ ciben igellin, tawit-ten-id luqt seg ifassen-nnek, cuf gis-sen udem n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. A fell-asen ur tfeḍḍalt tamɣart-nnek, han kada wa kada, ay feḍḍlen tamɣart f mas, han ujahennama ay gan, إنا لله وإنا إليه راجعون. Han mas yan ntta ad kullu izwarn, baba-s yan ntta ad kullu izwarn. وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Ad asen ur tfu, ula tfukn, ula ma d akk tgam, ula s-nfessk ya baba-t ur tessint. Uhu, awal ifulkin, iliyin. Iɣ tlla tirmt iɛdln ntta izwarn, iɣ illa wawal ifulkin ntta izwarn, ad tult tqhart, ad tult tnhart, ar as tɛḍamt, ad tsyunt afus-nns, ad as tskart kra la iɛdl lxaṭr-nns, hati baba-k ayan. Issent iɣ iga baba bjnu arxar-nns, iga kullu lɛilal, rẓ iḍarn-nns, kullu jamiɛ, han baba-k aya, han ḥtta ur imkin ad tfut s yan lxlq ifulkin iɛdln d as nekk ak iɣ d baba, la, wan a igan baba-k, ɣayann yufa ssn-as lḥeqq tamaman. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ad dis ur txaṣamt, ad gis ur tnkkrt. Ma d ukk tkitkiyin. Iɣ tnnit i baba-k neɣ mma-k. Neɣ nsqurr-it allen tfrɣ waḍu. Xlaṣ, tmqqurt ɣila. Tnsit akk la tgga isital, ak tassi ɣ ujgugul. Iwi gellin, iwi gellin, tiwi kiɣwan. Rubbama akk is tnsa Ṛebbi ɣar fkiyin. Tawi-k dar sidi, dar sidi ɣ tnsa Ṛebbi. Imma bnadem iɣ das tlla tmaḍunt, ma yelli gan awla, ad tawi dar sidi Ṛebbi, tkkr gis Ṛebbi tabaraka wa taɛala, tmmaɣ fell-as, kra illan. Ay lliɣ tmqqurt ɣila tfrɣ waḍu xlaṣ. Ɣa kulli iɣ tlla tɣawsa ifulkin, ksent lwalidayn igwi-nsn fkin-ak-tt. Ɣassa da tifrɣ waḍu, iɣ tlla tɣawsa ifulkin, tctki, niɣ dɣik li sinna umzil n tɣlulu, lliɣ imẓẓi ḥemmunu, ali tkessif-iyi, ad tekkset f-iyi ugayyu-nu. Ad as-takkiɣ ad ticta. Lliɣ imeqqur ḥemmu, ali tekkset ticta. Hiya ḥemmu kas tbedda ictan. Ɣayann yufa bnadem a issen lmaqam lwalidayn, han lmaqam iɛḍmn, han kullu ma d ul iṭrḥun lwalidayn, han ul iga sɛdi, han wanna tigru ɣ lwalidayn, hatin usat fu lxsart abada labidin. Ad aɣ-iwafeq Ṛebbi, ad aɣ-irḥem Ṛebbi tabaraka wa taɛala, hati ṛṛeḥmt n Ṛebbi, wanna tiran, as tili s akka agayyu-nns, iɣ gign ɣ tuḍalab. A nḥennu ɣar ɣ lḥayawanat, nḥennu ɣ umucc, nḥennu ɣ wiydi, nḥennu ɣ lbhim, nḥennu ɣ tfunast, nḥennu ɣ lmeskin, nḥennu ɣ waḍjarn, waxilla d nḥennu ɣ lwalidayn-nneɣ. Hati ixṣṣa a nssen beɛda, hati lmaqam lwalidayn, lmaqam iɛḍmn aya. Lmaqam iɛḍmn. Kadalika tamɣart, illa dars lḥeqq yaḍnin yu, ḥtta ntta, ad tḍuɛ ḥtta ntta targaz-nns. Han inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mla imkn ad nniɣ i kra a ittsjad i kra, la d nniɣ i tmɣart ad ttsjad i urgaz-nns. Awa ad aɣ-iwafeq Ṛebbi, ad aɣ-iɛawn Ṛebbi, ad aɣ-iṣleḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ad aɣ-kullu isnfeɛ Ṛebbi s wawal n Lqur'an, lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.